Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv Ziouv nyei baengh orn, bun mbuo aengx haih duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac. Hnamv jienv Ziouv nyei waac ih hnoi haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, haih zaangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou se yiem Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang, yiem 16 yiemc mingh taux 25 yiemc. Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang, yiem 16 yiemc mingh taux 25 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou yiem mbienc nor, tov mbuo lomh nzoih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih juangc jienv muangx Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yie gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv. Oix zuqc bun Singx Lingh dorh meih mbuo, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei se maiv doix Singx Lingh oix zoux nyei. Singx Lingh oix zoux nyei yaac maiv doix mienh nyei hnyouv hanc zoux. Naaiv deix i nyungc zoux win-wangv cingx daaih meih mbuo oix zoux nyei maiv haih zoux. Mv baac se gorngv Singx Lingh dorh meih mbuo, meih mbuo ziouc maiv yiem leiz-latc ga'ndiev. Mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei hnangv naaiv. Mienh nziaauc sieqv nziaauc dorn, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, bungx fatv laanh nzorng laanh benx win-wangv, nzaeng jaax, mborqv jaax, mueic jieqv, qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv zoux waaic sic lo haic. Naaiv deix waac yie gorngv mbuox jiex meih mbuo nyei. Ih zanc yie aengx gorngv nzunc. Haaix dauh zoux naaiv nyungc sic maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Mv baac Singx Lingh bun laanh haih hnamv laanh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv laanh korv-lienh laanh, laanh zoux longx bun laanh, laanh kaux duqv zuqc laanh, zoux hnyouv suonc, gunv duqv ganh nyei buonv-sin. Naaiv deix yietc zungv sic leiz-latc maiv hangh. Za'gengh zoux Giduc Yesu nyei mienh wuov deix, zorqv ninh mbuo baamh mienh nyei eix, dongh ninh mbuo nyei hnyouv oix zoux nyei caux hnyouv hanc zoux nyei, yietc zungv ding liuz ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Mbuo kaux Singx Lingh ziangh jienv, ziouc oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc dauh, bun Singx Lingh dorh mbuo. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Gaa^laa^tie da'5 zaang 25 yiemc gorngv, mbuo kaux Singx Lingh ziangh jienv, ziouc oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo jangx duqv nyei fai? Dongh Ziouv Yesu aav lamh nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc, ninh gorngv ninh tov Die paaiv Ziouv Singx Lingh daaih caux sai-gorx mbuo yiem. Fih hnangv nyei, Ziouv Singx Lingh caux sai-gorx mbuo yiem. Ziouv Singx Lingh yaac fih hnangv nyei caux mbuo yiem, ziux goux dorh, ziux goux jienv mbuo, orn hnyouv mbuo, ziux goux jienv mbuo. Weic naaiv mbuo yietc dauh sienx Ziouv nyei mienh yiem naaiv seix zaangc, mbuo oix zuqc kaux Ziouv Singx Lingh dorh mbuo cingx daaih haih mingh duqv horpc Zaangc Diex nyei hnyouv. Weic zuqc se gorngv mbuo nyei maengc mbuo maiv maaih Ziouv Singx Lingh dorh mbuo, mbuo ziouc yangh ei mbuo ganh nyei eix, ei mbuo ganh nyei hnyouv dingc. Hnangv Ziouv nyei waac yiem 17 yiemc gorngv, mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei se maiv doix Singx Lingh oix zoux nyei. Singx Lingh oix zoux nyei yaac maiv doix mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei. Naaiv deix i nyungc zoux win-wangv cingx daaih meih mbuo oix zoux nyei maiv haih zoux. Weic mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo nyei mbaeqc se oix ziangh horpc Ziouv Tin-Hungh, oix zoux horpc Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo za'gengh qiemx zuqc maaih Ziouv Singx Lingh dorh mbuo, mbuo cingx daaih haih mingh duqv horpc, mbuo cingx daaih haih zoux duqv zuqc. Hnangv naaic, da'yietv ginc mbuo juangc jienv corngh yiem naaiv, se mbuo oix zuqc bun Ziouv Singx Lingh dorh mbuo zoux nyei sic, fai yiem maanc sic mbuo zoux nyei, mbuo oix zuqc bun Ziouv Singx Lingh dorh. Se gorngv mbuo maiv maaih Ziouv Singx Lingh dorh mbuo, mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux, Ging-Sou gorngv se buatc duqv mengh nyei. Mbuo zoux buangh liouh nyei sic, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, bungx faatv, laanh nzorng laanh benx win-wangv, nzaeng jaax, mborqv jaax, mueic jieqv, qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv zoux waaic sic lo haaix. Weic naaiv, Baulo kuinx taux mbuo, heuc mbuo oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux, dongh a'jang Ging-Sou saauv jienv jiex daaih, naaiv mbuo baamh mienh caux mbuo baamh mienh, mbuo zungv haiz seng maiv duqv, siouc maiv duqv aqv. Hnangv naaic, se gorngv mbuo hnangv naaic nor zoux, mbuo hnangv haaix nor haih heuc Ziouv Tin-Hungh, dongh cing-nzengc nyei Ziouv, haih zipv duqv mbuo? Mbuo baamh mienh caux baamh mienh, mbuo laanh caux laanh zungv maiv qiemx zuqc ndongc haaix hnangv mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh. Mv baac mbuo zungv oix lorz za'eix. Mbuo oix lorz jauv daaih caux mienh horpc fiem dongh eix nyei yiem. Mv baac Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo za'gengh qiemx zuqc haic. Ih zanc mbuo ziangh jienv yiem naaiv baamh gen, mbuo nyei orv sin mbuo yaac qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh. Dongh mbuo jiex seix mingh, mbuo nyei lingh wuonh aengx gauh qiemx zuqc Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo gauh qiemx zuqc lorz za'eix, lorz jauv zoux horpc Ziouv Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo zoux ei mbuo nyei za'eix, zoux ei mbuo ganh nyei cong-mengh, zoux ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux nor, mbuo maiv haih yiem duqv horpc Zaangc Diex nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo za'gengh qiemx zuqc Ziouv Singx Lingh dorh mbuo, bun mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo zoux nyei, mbuo gorngv nyei, mbuo hnamv nyei nyungc-nyungc haih horpc Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc mbuo yiem naaiv seix zaangc, haaix zanc mbuo yaac hnangv yiem jienv jauv-caax nor, mbuo maiv hiuv duqv oix yangh haaix diuh jauv gauh longx. Yietc bung oix ginv zoux horpc mienh nyei hnyouv, aengx maaih yietc bung ginv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Ginv muangx Ging-Sou Ziouv Tin-Hungh nyei waac fai ginv muangx baamh mienh nyei waac. Yie sienx gorngv maaih camv mienh dongh naaiv norm dorngx corc maiv gaengh bun nqoi duqv. Maiv gamh nziex Ging-Sou nyei waac, mv baac gamh nziex baamh mienh nyei waac. Maiv ginv zoux horpc, yiem horpc Ziouv Tin-Hungh, daaux nzuonx ginv zoux horpc, yiem horpc baamh mienh. Yiem naaiv seix zaangc mbuo gan jienv Ziouv mingh nyei ziangh hoc, se gorngv maiv maaih haaix nyungc daaih nyauv, maiv maaih haaix nyungc daaih laanh, daaih ging borqc zuqc mbuo nyei maengc nor, mbuo haiz zoux ei Ging-Sou nyei waac naaic hungh heic nyei. Liuz se gorngv mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc, dongh zinh nyaanh, dongh mengh hoc, dongh mbuo nyei sin duqv longx nyei jauv, fai mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mborqv mun nyei ziangh hoc, wuov zanc mbuo ziouc maaih lamh hnamv aqv. Naaiv yie nzie oix zuqc zoux ei baamh mienh weic bun yie duqv naaiv deix nyaanh, fai yie oix zoux ei baamh mienh, yie haih duqv naaiv nyungc mengh dauh mengh hoc, fai yie oix zuqc zoux ei baamh mienh, yie ziouc maiv zuqc buangh zuqc naaiv kang kouv nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo qiemx zuqc Ziouv Singx Lingh dorh mbuo, bun mbuo haih ginv dongh yiem naaiv deix yietc zungv zuqc seix hnyouv nyei sic, bun mbuo haih duqv hingh, bun mbuo haih ginv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Yiem Gong-Zoh Sou da'5 zaang 29 yiemc gorngv bun mbuo hiuv taux yietc dauh Ziouv nyei kuv bou nyei kuv nyungc zeiv, bun mbuo qiemx zuqc zuotc. Naaiv yiemc Ging-Sou se gorngv taux Bide caux camv Ziouv nyei gong-zoh. Weic laaix ninh mbuo zunh kuv fienx gorngv Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv, Yesu Giduc se Tin-Hungh nyei Dorn. Ninh mbuo ziouc zuqc zorqv mingh dunx sic nyei dorngx zaah naaic yaac mborqv ninh mbuo. Dunx sic nyei mienh yaac hatc ninh mbuo maiv dungx aengx zunh gorngv Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn aqv. Bide caux zuangx gong-zoh yiem jienv dunx sic nyei dorngx, dongh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc, ninh mbuo maaih Ziouv Singx Lingh dorh ninh mbuo. Ninh mbuo ginv zoux horpc Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo maiv zeiz ginv zoux horpc baamh mienh. Weic naaiv ninh mbuo dau, Yie mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh, maiv zeiz muangx mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, hnamv jienv mbuo mouz dauh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc zoux Ziouv nyei mienh, mbuo maaih Ziouv Singx Lingh caux mbuo yiem, maaih Ziouv Singx Lingh zanc-zanc ziux goux yaac dorh jienv mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei waac, bun mbuo zanc-zanc oix zuqc ginv zoux horpc Ziouv Tin-Hungh. Maiv gunv dongh mbuo duqv yiem longx nyei ziangh hoc, fai mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc, mbuo yaac haih hnangv Bide nor gorngv, Yie muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv zeiz muangx mienh nyei waac. Yie ginv zoux horpc Tin-Hungh, maiv zeiz ginv zoux horpc mienh. Yie ginv sienx Ziouv Tin-Hungh, maiv zeiz ginv sienx mienh. Meih mbuo oix zuqc bun Singx Lingh dorh jauv. Meih maaih dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Baamh mienh maaih orqv hnyouv doix-dekc Singx Lingh, benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv, mingh baix ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Mouz dauh heuc jienv gorngv, Aa^le^lu^yaa, ceng Yesu jaaix nyei mbuox. Se gorngv Singx Lingh za'gengh zien dorh meih, ziouc maaih bun loz-hnyouv aengx bun jienv meih. Singx Lingh dorh meih ziouc maaih hnyouv hnamv mienh, jiex duqv yiem weic Tin-Hungh. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv, mingh baix ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Mouz dauh heuc jienv gorngv, Aa^le^lu^yaa, ceng Yesu jaaix nyei mbuox. Yaac maaih hnyouv hnamv mienh njien-youh baengh orn, hnyouv jangx haih maaih baengh fim gunv duqv ganh. Yie zorqv orn hnyouv dingc jienv ziex nzangc jaax, ziouc duqv yiem Ziouv gu'nyuoz. Ziouv Yesu. Mouz dauh heuc jienv gorngv, Aa^le^lu^yaa, ceng Yesu jaaix nyei mbuox. Se gorngv meih gengh maaih Singx Lingh dorh meih, meih zoux nyei sic Ziouv ei nzengc Singx Lingh. Meih maiv dungx kungx gorngv yie hnamv haic mienh, oix zuqc zoux sic gengh hnamv. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv, mingh baaix ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Mouz dauh heuc jienv gorngv, Aa^le^lu^yaa, ceng Yesu jaaix nyei mbuox. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Naaiv diuh nzung nyei hoqc dauh gorngv, oix zuqc bun Singx Lingh dorh jauv. Taux naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv gorngv mengh da'nyeic ginc, mbuo oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo sienx Ziouv, yaac oix zuqc bun Singx Lingh dorh bun mbuo hiuv Ging-Sou nyei waac. Ih jaax hnoi mbuo hiuv duqv yietc dauh mienh koi hnyouv zipv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv. Naaiv se maiv zeiz mbuo baamh mienh nyei qaqv. Naaiv se Ziouv Yesu Giduc nyei kuv fienx nyei domh qaqv caux Ziouv Singx Lingh zoux nyei gong. Yietc dauh mienh goiv hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, zipv Singx Lingh bieqc yiem jienv ninh nyei hnyouv. Ziouv Singx Lingh ziouc zanc-zanc caux ninh yiem jienv taux Yesu Giduc aengx daaih nyei hnoi. Haaix dauh mienh nyei maengc maaih Ziouv Singx Lingh caux yiem, wuov dauh mienh nyei maengc ziouc duqv Ziouv Singx Lingh njaaux yaac dorh ninh, koi ninh nyei hnyouv caux ninh nyei cong-mengh, ninh ziouc gunv zoux gunv hiuv Giduc gauh camv jienv faaux. Wuov dauh mienh ziouc ei sienx nyei jauv maanc-maanc hlo faaux benx domh mienh. Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Ko^lin^to 12 zaang gorngv jienv mingh, Weic naaiv yie oix meih mbuo hiuv duqv maaih Singx Lingh dorh nyei mienh maiv haih gorngv, Bun Yesu zuqc zioux aqv. Fih hnangv nyei, cuotv liuz Singx Lingh dorh nyei mienh maiv maaih haaix dauh haih gorngv, Yesu zoux Ziouv. Naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo buatc taux yietc dauh mienh maaih Ziouv Singx Lingh caux dongh yiem. Wuov dauh mienh nyei maengc maiv gunv njien-youh fai kouv, nzuih maiv haih gorngv cuotv zioux Ziouv nyei waac. Yie sienx gorngv mbuo yiem seix zaangc mbuo buangh zuqc dongh zioux Ziouv nyei mienh. Se gorngv mbuo maiv faix fim nor, mbuo ganh yaac benx zioux Ziouv nyei mienh. Haaix nyungc mbuo duqv longx mbuo maiv laengz zingh Ziouv, mv baac duih mbiungc camv jiex ndaangc fai, fai ba'laqc yuoqv jiex ndaangc fai, mbuo ziouc zioux Ziouv aqv. Nzuih baetv cuotv naaiv nyungc waac nyei mienh, naaiv maiv zeiz Ziouv Singx Lingh dorh gorngv. Weic zuqc Ziouv Singx Lingh dorh mbuo mingh zoux horpc, gorngv horpc, bun mbuo yiem seix zaangc ziangh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, bun mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se zoux weic ceix Giduc nyei sin. Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh, mbuo se benx Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Yiem mbuo doqc jiex daaih naaiv yiemc Ging-Sou yaac bun mbuo hiuv, yietc dauh mienh maiv maaih Ziouv Singx Lingh yiem ninh nyei maengc, ninh maiv haih nyiemc gorngv Yesu zoux Ziouv. Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou da'8 zaang 14 yiemc bun mbuo hiuv, yietc zungv maaih Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh nyei wuov deix mienh, yietc zungv benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh nyei maengc. Mbuo maaih Ziouv Singx Lingh caux mbuo dongh yiem nyei fai? Mbuo maaih Ziouv Singx Lingh gunv goux yaac dorh mbuo nyei fai? Mbuo hiuv duqv nyei, Ziouv Singx Lingh yaac dongh Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo, zanc-zanc oix caux mbuo yiem, oix goux mangc jienv mbuo, oix dorh mbuo zoux horpc Ziouv Zaangc Diex nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo sienx liuz Yesu Giduc nyei mienh, mbuo maaih Ziouv Singx Lingh caux mbuo yiem nyei maengc. Mbuo maiv dungx ki Ziouv Singx Lingh, weic zuqc Ziouv Yesu ganh gorngv, Mienh baamz nyei yietc zungv zuiz caux gorngv ki nyei yietc zungv waac, Tin-Hungh haih guangc nzengc. Mv baac haaix dauh gorngv ki Singx Lingh, Tin-Hungh maiv guangc wuov dauh nyei zuiz aqv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc bangc kaux Ziouv Singx Lingh, bun mbuo nyei lingh wuonh fai mbuo sienx nyei jauv gunv zoux gunv hlo faaux yiem Ziouv. Mbuo ziouc hlo benx domh mienh, yaac dunh yunh zuangv Giduc. Taux wuov zanc mbuo ziouc maiv zeiz fu'jueiv aqv. Maiv zuqc guv guaix nyei mienh njaaux naaiv njaaux wuov daaih nduov mbuo, hnangv zuqc nziaaux mbuonc mingh mbuonc daaih, mietv mingh mietv daaih nor, weic zuqc ninh mbuo longc mbienv mbeux fai longc guv guaix nyei sic daaih nduov mbuo gan jaav doz-leiz. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi jaav leiz nyei jauv za'gengh camv haic. Ninh mbuo oix longc ziex nyungc za'eix, guv guaix nyei za'eix daaih nduov mbuo, nduov mbuo mingh sienx dorngc, bungx piatv Tin-Hungh nyei njoux en. Se gorngv mbuo maiv maaih Ziouv Singx Lingh caux mbuo dongh yiem, mbuo maiv maaih Ziouv Singx Lingh goux mangc jienv mbuo, mbuox mbuo nor, nzauh heix mbuo haih mingh dorngc. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx heuc mbuo maiv dungx ki Singx Lingh. Ziouv nyei Baulo kuinx taux Te^saa^lo^ni^gaa Zingh jiu-baang yaac gorngv, maiv dungx mborqv daic Singx Lingh nyei douz. Ziouv nyei waac yiem E^fe^so da'1 zaang 18 yiemc gorngv, Yie tov Zaangc Diex koi nqoi meih mbuo nyei hnyouv, bun meih mbuo haih hiuv duqv ninh nyei njang, ziouc hiuv duqv ninh heuc meih mbuo daaih, bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv haaix nyungc. Koi nqoi mbuo nyei hnyouv naaiv joux waac, ei gikc waac, se bun mbuo nyei hnyouv nyei m'zing njang daaih. Weic naaiv, mbuo yietc dauh mienh maaih Ziouv Singx Lingh dorh nyei mienh, mbuo nyei hnyouv nyei m'zing njang, haih hnamv duqv cuotv haaix nyungc horpc nyei, haaix nyungc maiv horpc nyei. Weic naaiv, Ziouv Singx Lingh se zoux mbuo nyei hnyouv nyei m'zing, bun mbuo haih hnamv duqv horpc yaac mingh duqv horpc. Mbuo ziouc zieqv duqv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic, yaac bangc kaux Ziouv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic zoux bun Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Weic zuqc maiv maaih Ziouv Singx Lingh dorh nyei mienh, laaic gorngv ninh maaih nyei qaqv, ninh maaih nyei hnyouv zoih, ninh maaih nyei cong-mengh yietc zungv benx ninh ganh nyei. Mv baac maaih Ziouv Singx Lingh yiem nyei mienh zieqv duqv naaiv se yietc zungv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Ko^lin^to da'2 zaang 14 yiemc gorngv jienv mingh, haaix dauh maiv maaih Singx Lingh maiv haih zipv duqv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic. Naaiv nyungc mienh maiv haih mengh baeqc naaiv deix zingh nyeic, zungv funx se hungx haic, weic zuqc kungx maaih Singx Lingh dorh nyei mienh cingx daaih haih samx duqv cuotv. Hnamv nyei mienh muoz aac, yietc dauh mienh maaih Ziouv Singx Lingh caux yiem nyei maengc, wuov dauh mienh nyei maengc maiv gunv yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm ziangh hoc, yiem zuqc haaix gueix, yiem zuqc haaix hnyangx yaac baac, zanc-zanc haih ziangh jienv naaiv nyungc biouv maiv dingh. Wuov dauh mienh nyei maengc oix ziangh maaih hnyouv hnamv mienh nyei biouv, oix ziangh maaih njien-youh nyei biouv, oix ziangh maaih baengh orn nyei biouv, oix ziangh maaih noic nyei biouv, oix ziangh maaih korv-lienh mienh nyei biouv, oix ziangh zoux longx nyei biouv, oix ziangh ziepc zuoqv nyei hnyouv nyei biouv, oix ziangh hnyouv suonc haih gunv duqv ganh nyei biouv. Weic zuqc ninh nyei maengc maaih Ziouv Singx Lingh caux yiem, se benx zuangx njiec nie longx nyei dorngx, ziouc ziux ziangh hoc cuotv longx nyei biouv. Naaiv nyungc biouv haih bun Tin-Hungh a'hneiv. Naaiv nyungc biouv haih bun zuangx mienh juangc jienv duqv nyanc. Weic zuqc zuangx mienh ziouc duqv seix naaiv nyungc biouv nyei mueiz jiex meih nyei maengc, dongh meih hnamv mienh, dongh meih maaih njien-youh, dongh meih maaih baengh orn, dongh meih maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc haih gunv duqv ganh. Naaiv yietc zungv haih tengx taux meih ganh, yaac haih tengx taux zuangx mienh. Weic naaiv mbuo oix zuqc kaux Ziouv Singx Lingh dorh, bun mbuo nyei maengc zanc-zanc nqoi biangh ziangh biouv. Mbuo nyei maengc maiv daan kungx maaih Ziouv Singx Lingh caux mbuo dongh yiem, dorh mbuo mingh zoux horpc Ziouv Tin-Hungh hnangv. Mbuo yaac aengx maaih Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Weic naaiv mbuo yaac oix zuqc kaux Ziouv Singx Lingh bun mbuo haih hiuv Ging-Sou, hiuv duqv horpc, hiuv duqv zuqc, hiuv duqv gaux. Ziouv nyei waac yiem Da'nyeic Bide da'1 zaang 20 yiemc gorngv jienv mingh. Da'yietv, longc jienv jiex oix zuqc bieqc hnyouv. Maiv maaih haaix dauh haih longc ganh nyei za'eix porv mengh douc waac mienh douc daaih fiev wuov deix Ging-Sou nyei waac, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih ei ganh nyei eix douc Tin-Hungh nyei waac. Mienh douc Tin-Hungh nyei waac se ei Singx Lingh dorh ninh mbuo gorngv hnangv. Tin-Hungh nyei waac za'gengh ndo nyei. Weic naaiv mbuo oix zuqc kaux Ziouv Singx Lingh, dongh caux mbuo dongh yiem nyei Ziouv, bun mbuo haih mengh baeqc, bun mbuo haih hiuv Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc ih jaax hnoi sienx jaav nyei wuov jauv mienh, ninh mbuo yaac longc Ging-Sou donv ninh mbuo sienx nyei jauv. Se gorngv mbuo maiv faix fim, mbuo maiv bangc kaux Ziouv Singx Lingh nyei qaqv, maiv bangc kaux Ziouv Singx Lingh nyei cong-mengh, nzauh heix haih nduov zuqc mbuo. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo oix zuqc kaux Ziouv Singx Lingh hiuv yietc diuc taux sienx jaav nyei wuov jauv mienh. Yietc nzengc sienx jaav nyei wuov jauv mienh, ninh mbuo zorqv yietc buonv Ging-Sou fai, fai yietc zaang fai yietc yiemc daaih zoux gorn-ndoqv donv ninh mbuo sienx nyei jauv hnangv. Aengx maaih mbuo ziangh buonv Ging-Sou benx Tin-Hungh nyei waac zoux gorn-ndoqv bun mbuo sienx. Mbuo maiv haih gorngv naaiv yiemc gauh longc jienv wuov yiemc, naaiv buonv gauh longc jienv wuov buonv. Weic zuqc Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac, naaiv joux caux wuov joux maiv doix-dekc, naaiv buonv caux wuov buonv maiv doix-dekc. Tov Ziouv Singx Lingh caux mbuo yietc zungv dongh yiem, yaac goux dorh mbuo nyei maengc, bun mbuo gunv zoux gunv yiem horpc Ziouv Tin-Hungh. Taux Ziouv daaih nyei hnoi, mbuo ziouc maiv zuqc nqemh nyei mienh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix njien-youh bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuo njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie, Ziouv, tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv henv kouv Ziouv. Maiv gunv mienh gong sienx Ziouv nyei mienh, kungx ei jienv hngongx nyei jauv, bun yie hiuv dingc Ziouv nyei cong-mengh, yaac hiuv duqv Ziouv yiem jauv. Tov Ziouv tengx mbuo dauh dauh sienx longx, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, mbuo cingx daaih haih yiem naaiv baamh gen hnangv daaih yiem tin-dorngh nor. Mbuo cingx daaih haih yiem naaiv baamh gen hnangv daaih yiem